Doctor Chandrakanta Debbarma. Achaima Salmari, 22nd July 1961. Kaitorni samungo 5th June 1986, Haba Yakarma Salmari, 21st July 2021. Tini 6 March 2022, Kaitho salo borom gwnang Reverend Doctor Chandrakanta Debbarma Subraiyungni samungni haba yakarwi thangmano rwksawi Southern North Baptist Association wngwi paiphlaiya hamjakma tei khani mokol bai nairwgwi chwng nono alai borom khlai yapharo. Kaitorni tangkrak seleng kaham, nwng baithang khasuk kuchuk beremni rwngmari rwngjak sikrwng borok twtwi phano sorkarni sebuk tangnano yakarwi swmai tangwi baithangno Kaitorni thani yapharwi rwkha. Tangblango nwng jora kwbang kukno borokrok mwthangjakna mana twi khe kothoma kahamni bagwi bwkha srangwi samung tanglangkha. Baithangni samungno nwng uklogo tonwi Kaitorni samungno nwng bwskango tonkha. Sak hamnani kokno uansukyawi nwng bosongni tongbosong tongnai borokrokni hamkraini bagwi selerma kwrwi khe bathakyawi belai chaitugwi nwng Kaitorni samung tanglangkha. Aboni bagwi nwng Kaitorni tangkrak seleng kaham, chini kiching kaham tei kubui chobani tangsong. Kuchuk beremni nwng kwrwng sikrwng twtwi phano nwng borok kosongrokni bagwi sakno kotoi snamna mungsa kha hamya wngjakliya. Baithangni alaimung borokno pogwi joto kisimni lukurokno nwng sakni borok hwnwi bwkha chongwi naharkha. Nini tangmario borokrok khakchang baikha. Aboni bagwi nwng chini kiching kaham tei kubui chobani tangsong. Paithago nini o haba yakarma sal belai khakchangma kuplung tei hamari kuplung wngwi tongthung tei nini nukhungni bwsa bwtwirok khakchangma kuplung wngwi Subraiyungni hamari bai twiduljagwi tongthung. Omono chini jotoni surima. Amen. Southern North Baptist Association ni wngwi Kaitorni samungni haba yakarwi thangnai Reverend Doctor Chandrakanta Debbarma no o alaimung borom bwlai yapharo. Deacon Surjo Kumar Debbarma, President, Southern North Baptist Association, Reverend Ranjit Debbarma, Executive Secretary, Southern North Baptist Association. Hambai. Chwng abono bono chwng obo hai khe chwng yapharnai nobo ulni bagwi muitu khlaina bagwi chwng obono rwnai. Ani bagwi chwng bono belai borom ma khlaio. Chini tangma okra, chini joto spiritual ni bisingo khe borokno chini jotoni se okra hwnwi chini assembly no chwngno guide khlai twi wngnai rok. Ani bagwi bono chwng belai kheno borom ma khlaio, chwng muitu ma khlaio. Ani bagwi obono yapharnani bagwi chini president SNBA ni ang bono koinai Deacon Surjo Kumar Debbarmano obo yapharnani bagwi, hwnkhe chini Reverend Doctor CK Das no bo koinai yang bwskango kisa rok tei chawano. Ba chwng kwnwi kwnwi kheno yapharna muchungo, ang kisa yapharna muchungo bono khai. Aboni logi logi chini officer rokno bo yapharna koio, chini president no bono khlai chini khe bono. Hingkai chini dara no koyo kisa oro kok narwkna bagwi.